Бір күні бір дүкенге мылқау кіріп келді. Келді де маған, «Ай, о!» Мен түсінбедім мана ол. Не деп сұрап едім? «О!» Енді мынаған ұқсайтын зат іздедім мана жақтан ба. Барып бір шұжық жатқан соны алып келіп, «Мынау ма?» деп едім. Соны бір сыр жатыр екен, соны көтеріп келдім. «Мынау ма?» деп. Құдай ау, мынау немене? Осыған ұқсайтын дүниенің бәрін көрсеттім мен. Бөтелке көрсеттім, арақ көрсеттім, сыра көрсеттім, қош түгел көрсеттім. Немене бәле болған керек? Сон абырой болғанда көшеден анау көшені сыпырып жүретін бәсе кетіп барады екен. Ол да мылқау, бірақ оны бұрыннан білемін ғой, тілін түсінемін. Жүгіріп барып қуып жетіп, ай бәсе керексің деп алып келдім. Дүкенге келтіріп ана мылқауды көрсеттім. Мынау сөйлесші, мынау не сұрайды? Бәсе барып анаған деп еді анау. Бәсе мына жаққа кетті де дүкеннен бірдемені орап анаған әкеліп берді. Ана ақшасын төлеп шығып кетті. Әй бәсе, анау не алып кетті десең? Кейін білдім не екен. Не екен дейсің ба?